Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabalikki parakai adisingenna watakkaleta, Indo. Watakkaleta maneng di. Iye, Indo. Iye, Indo. Magaga tu mai karebatta? Kareba madeceng ma, Indo. Alhamdulillah, ko madeceng-deceng ma di. Iya, kalau idi sa, Indo? Alhamdulillah, pada mua karebatta, Indo, madeceng-deceng tomma. Alhamdulillah, kalau makkutu du, Indo. Iya, purani ga manre, Indo? Alhamdulillah, de'pa, Indo. Oh, de'pa? Iya. Oh, iya, iya. Makkutana ma bawang. Oh, makkutana mi di? Iya, pa makkeda maki matu, olo, karena traktir Indo kalau de' ma makkutana ma bawang. Iya, de' mana rigaga, Indo. Iya, apa naya tu du, Indo? Akko biasana tu nakko sarapang, aga senna, semangat i tau, pasti na pura manrele. Iya. Iya. Jadi di, purani, de'pa ta pura manrele. De'pa, Indo. Tapi tette'ki wi ta semangat. Iya, harus makkuro, Indo. Iya. Hawana gae ro? Ah? Hawana gae? Hawana gae. Hawana Bio Seven e kapang di. Iya, iya, Indo, tongeng e tu du. Apa? Sebelum matinro, iya, iya. Minukki Bio Seven. Jadi bajana rekeng, iya, teppa manuki rekeng, di makanja metto rekeng pakkeneddingnge nakko puraki minung Bio Seven. Tongeng e tu, Indo. Iya, apa siare-are mettoni rekeng podangi, Indo, kalau. Makkeda aga ro, Indo? Iya, pa biasanya ro do keluhan-keluhanna aga, Indo, akko minungngi rekeng Bio Seven to, akko matinro misalna, akko silalona rekeng moto. Iya. Eloni rekeng magero. Silalona rekeng pasedding, eloni moto, eloni moto. Tappa mapeddi-peddi ulunna. Biasana tu nakko teppa tettongi aga malippunoi, malippunoi. Iya. Akko wissengngi makkoro darah rendah garo di? Iya, darah rendah, iya. Teppa nakko moto'na rekeng mapeddi ulunna. Jadi, teppa ero do, Indo. Alhamdulillah gae, de'pa nacapu ge sibotolo purana inung. Alhamdulillah. Kana rekeng perubahan. Jadi ero do selain naseng ero nakko mapeddi, nakko moto mapeddi ulunna, akko biti'na ge mapeddi toi, mapeddi toi. Oh, mapeddi toi biti'na. Iya, mapeddi toi uttu'na, mapeddi toi. Biasa ko anu tomatoa na rekeng to, Indo, lasa-lasa tomatoa na rekeng. Iya, tania lasa riali deh, tapi lasa-lasa tomatoa rekeng biasana tu do makkoro, makkumottoro rekeng lasa-lasa, Indo. Oh, iya. Iya. Jadi, nacoba-coba rekeng iyede Bio Seven, alhamdulillah. Engka mabbarakka idi. Mabbarakka mui. Alhamdulillah, Indo. Yang penting rekeng sabbaraki. Iya. Engka muki rekeng minung usahae, de' namanya Indo Kallong. Ribu Indo, Indo Kallong, malengnge makkoro. Wih, aja lali tatiru tu. Iya, aja tatiru ya, Rodo. Apalagi nakko purani rekeng botting ya. De' neddingi, de' neddingi. Indo Kallong mi makkoro. Iya, jadi ko makkitu, iya, Indo. Engka ki naseng siruntu iya de essoe, essona naseng Sabtu. Sabtu, Indo. Sabtu, le. Tanggal 30, uleng 10, taung 2021, Indo. Weh, dede ko de' saba, insya Allah. Tahun baru. De'pa. Nah, tanggal baru. Tanggal baru. Tanggal baru. Iya, napa tanggal baru? Sibawa uleng baru. Iya. Tahunna Tahu yamma, yamma taungnge. Iya, teppa manu sedding Indo. Nah, kametto rekeng, aga nasenna ro. Dorongan, makin engka teppa semangat ya. Iya, iya. Makkumetto, ko majjamaki kan biasana ka makkoro. Iya. Tanggal-tanggal baru biasa. Hari ini gajian, besoknya tinggal kenangan. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Oke nih, jadi Indo. Iya, Indo. Awette makkukkuangnge 17 menne isalana tette 11. Jadi mamuare naseng wettu kuede de' mana sisalamai gadi, sibawa wettu napake saudagar e, ya tegi-tegi naseng monro maccauling makkukkuangnge, tentuna tu, kuaro pona pitu maccukke ennang. Terutama naseng melalui Indonesia Streaming di. Iya, Indo. Iya, jadi ko makkitu, engkaki siruntu ku laleng acarana Mappadendang, mappadendang, elo-kelo daerah. Silong manengngi matu saudagar e, mappammula naseng ede detik e, lettu matu tette siddi. Ko de' saba, mamuare saudagar e katoni. Iya. Amin. Elo doang tu naseng lokka ku saudagar e, Indo, nasaba cuaca naseng makkukkuangnge pura bosi, pura pella. Iya. Siwale-wale i rekeng. Siwale-wale i. Jadi, biasana tu papole to lasa nakko masalah cuaca to pakke. Iya. Jadi, yello doang rekeng lokka ko saudagar e nulle makkelu-kelu makkukkuangnge. Ada rekeng nama madising-dising ya. Iya. Yello doang mamuare naseng magatti majjappa-jappa, iya, Indo. Magatti sehat-sehat. Amin. Supaya engka maneng si rekeng pada marengkalinga di. Iya. Oke, jadi Indo. Iya, Indo. Palabani kapang jolo di siddi elo kede. Untuk elong aga naro, Indo? Elonna? Elong Mangkasa. Elong Mangkasa sih. Iya, pa upoji sedding elong-elong Mangkasa e ya. Aga, aga. Ah, iya, upoji. Tuna tanja, tuna barang-barang kamase. Iya. Ya meroi. Ya meroi seng. Wasetto aga ero de sangkina pessu bahasana, ternyata judul lagu. Iya, gerring apa jonona? Oh, iya. Dede macca to matu Indo Kallong, tapi iya, macca. Ya, pole kumi lirik lagu e. Ya. Iya. Oke nih, jadi ko makkitu sabar-sabar ki untuk patete teleponnya, terutama naseng ke Bu Haji Hamsina e. Cinampa pi naseng di Bu Haji. Iya, ipalabe olo siddi elong. Iya, elona naseng ku hede malacui. Malacui? Iya, pole ku Ariska. Tai semagero malacui, Indo? Uwisseng, Indo, kayak tumbuh-tumbuhan ya ro malacui di? Benalu. Benalu. Iya, benalu, benalu. Ka biasa pateppu-teppuna Bapak Sapa tentang ede benalu e. Iya, aga senaro temmattake temmaddaung. Oh iya, mattake maddaung, nappa pokok e, nappa agaro. Pokokna de' naratu tanai garo. Oh. Pokokna makkoro sedding, mabbua topa. Jadi iya, nareseng malacui. Malacui. Merugikan, alena rekeng elo untung. Narugikan ni tumbuh-tumbuhan lainnya. Iya, alena menumpang, nappa alena topa rekeng elo untung. Iya. Alena rekeng merugikan. De'na dikit makkoro, dadi. Iya, aja la tacoiri ro sipa'na malacui. Iya, aja masipa malacui. Nakko monro ki rekeng aga bolana tauwe ya, iseng isal. Iseng, isal, iseng ale. Iseng ale. Iya. Oke, jadi ko makkitu Indo, palabani jolo di, selama manenni. Marengkalinga. Hidup tanpa didampingi orang tersayang itu sulit dilukiskan. Pilu pun seolah bukan kata yang cukup. Menyesali dalam keterlambatan juga percuma saat semua sudah tiada. Siapa sangka, saat batuk kupikir minum air hangat saja sudah cukup. Saat demam, dikompres juga bisa hilang. Ternyata aku salah. Kesehatan bukanlah perkara mudah. Perlahan dalam diam ia menggerogoti tubuh orang yang paling aku sayang. Harusnya aku terus menjaga kesehatan mereka, mendampingi pola hidup dengan makanan sehat dan jamu herbal. Penyakit sungguh tak pandang bulu. Ia bisa bersarang di mana saja. Andai aku sadar sejak lama bahwa kesehatan itu jauh lebih istimewa untuk dijaga. Mungkin malam ini aku masih bisa menyaksikan bulan purnama bersama ayah dan bunda. Karena kesehatan adalah harta yang sangat berharga, maka peliharalah. Jagalah kesehatan sedini mungkin dengan menjaga pola makan dan mengkonsumsi Bio Seven setiap hari. Karena aku sayang keluargaku. Dapatkan jamu tetes Bio Seven di gerai sehat, apotek, dan toko obat terdekat di wilayah Anda. Untuk info lebih lanjut, Anda bisa menghubungi di nomor 0812 2323 5544, di 0812 2323 5544. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat sehat Bio Seven, masih di program Suara Pelanggan, dan kali ini kita sudah bersama dengan Bapak Adel yang juga sudah merasakan khasiat dari Bio Seven. Kita ingin tahu pengalaman beliau dalam mengonsumsi Bio Seven yang mudah-mudahan juga bisa menginspirasi sahabat yang lain, ya. Kita kenalan dulu. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Adel, di? Iya, betul, betul. Iya. Umurta berapa mi, Pak? Masuk 51. Alamatnya, Pak, di sini? Alamat Akae, Desa Palawarukka. Bone, Pak, di? Bone. Kalau boleh tahu, Pak, apa keluhanta dulu, Pak? Dulu saya pernah hipertensi. Lama kena hipertensi itu, Pak? Ada mungkin sekitar 6 bulanan itu. Itu penyakitnya sudah berobat ke mana misalnya itu, Pak? Pernah ke dokter, dokter praktek. Sisanya saya pakai herbal. Itu kalau praktek itu berapa lama ki di situ, Pak? Kalau praktek paling pada sekitar 3 bulanan. Ini, Pak, kita mau tahu sebenarnya Bapak kenapa pilih Bio Seven, Pak? Pertama saya dengar di radio, testimoni dari teman-teman yang lain kayaknya bagus, jadi saya coba. Itu kita rasakan perubahan itu di botol yang keberapa, Pak? Saya rasakan perubahan itu di botol yang ketiga. Apa kita rasakan? Yang pertama saya rasakan itu badan segar. Iya, itu yang pertama, segar. Kemudian tensinya juga, gimana tensinya? Oh, tensinya pernah saya cek, sekarang sudah 130 per 90. Iya, dulunya berapa, Pak? Dulu pernah 190 per 100. Sudah botol yang keberapa ini kita minum? Masuk botol yang keenam. Oke, masih lanjut nih, Pak? Masih, masih. Ya, mungkin ini kan Pak sudah merasakan khasiatnya. Mungkin ada juga yang mau kita sampaikan untuk yang lain yang belum merasakan khasiat Bio Seven, Pak. Mudah-mudahan teman-teman yang mendengarkan mungkin bisa coba Bio Seven. Ya, yang seperti saya rasakan. Ini, Pak, terima kasih banyak sudah berbagi pengalaman kepada sahabat kita yang lain, Pak, ya. Mudah-mudahan dengan pengalaman yang Bapak bagikan ini bisa bermanfaat untuk yang lainnya di, Pak. Bah, insya Allah, mudah-mudahan kesehatan yang dirasakan. Nah, sahabat, demikian suara pelanggan kita bersama dengan Bapak Adel yang sudah merasakan perubahan setelah mengkonsumsi Bio Seven. Nah, untuk Anda, dapatkan Bio Seven di apotek-apotek yang terdekat atau hubungi call center Bio Seven untuk wilayah Kabupaten Bone di 082 346 219 218. Indo. Awe, Indo e. Kanjana seddi engkalinga elo-elonge di. Elona naseng kue de Irma CS makkeda, utelle naseng aleku. Iya, sibawa naseng elonna to ku hede Rizka makkeda malacui. Malacui. Iya. Jadi Indo. Iya, Indo. Wettu naseng makkokkoangnge 36 menne itahe salena tette 11. Iya. Iya, jadi itaje-taje manengngi naseng sininna rodo mau nontongnge makkokkoangnge ko channel YouTube na Iga Radio Barru, itaje-taje maneng komen tadi. Iya. Iyaro naseng pura like iyaga, pura subscribe i, sibawa naseng bagi-bagikangngi ko anggotata. Iya. Terima kasih banyak maneng naseng lokka ko idi di. Mamuare naseng maega dalle'ta. Amin. Malampe sunge'ta. Iye. Madising-disiki naseng matteru siba keluargata. Amin, iya, amin. Iya, ipalebbangeng toni pe wettu lokka ko saudagare, Indo. Iya, Indo. Kamu naseng engka elo majumpa-jumpa, iyarega. Ku 0811 448 2111. 211 di. Jadi tama memenni naseng saudagarku rodo, minasa tette seddi matu, Indo. Iya, Indo. Jadi, Indo. Iya, Indo. Magani, apa de pegage tepa tette telepon ede? Maccurita-curita ni kapang, Indo. Maccurita-curita ni, aga nalo curita. De tana rawisseng. Sapa ki ga topik. Iya. Topik. Oke ni, jadi ko makitu, Indo, nasaba cappu anu ka sedding. Pembahasan. Cappur ka sedding, beppa. Nala manengi tau e. Iga malai. Sengiga male ko kulkas e. Engka metto ke beppa ta ko kulkas e? Engka. Beppa aga? Meo dua je na kapang male ro. Meo dua aja namalai. Bare iya na tu kapang, Indo? Naulle, oh. Idi meto pada anu. Ya meto kapang. Iya, idi meto, idi meto. Idi meto malai beppaku ku kulkas e. Na tanre to ma wenni? Hah? Tanre ma? Tenne beppaku ero do. Oh, iya, beppana tau. Oke ni, jadi ko makkitu, Indo. Apalagi ni jolo di seddi elo matu. Elo naga ro. Didin Pratama makkeda, cani paria. Cani paria. Iya pa male cani na, iya pa male pariana. Oh iya, cocok ni. Dek mana mari gaga ya kasi. Iya, apa nakko idi male cani na, Indo. Pede macenni kitu tu. Nakko iya pa iya male pariana, pede mapai tu. Jadi cocok ni di. Iya. Supaya macenni-cenni ki cedde, Indo. Makkutonga, idi supaya engka reke pai-pai na di. Makkeja ko maliwet lanre cenni tau. Iya, iya, iya. Jadi ko makkitu, salama manenni marengkalinga di. Halo. Halo, Bang. Nggak apelin ade kah, Bang? Kan malam minggu ini, Bang. Aduh, Abang lagi sakit nih, Dek. Libur dulu lah ngepelnya. Eh, ngapelnya. Ih, Ade udah dandan nih, Bang. Bibir udah dimerah-merahin, alis udah ditebal-tebalin. Masa nggak diajak jalan sih, Bang? Bentar Ade kirimin Bio Seven ya, biar Abang sehat kembali. Sepeda, Adek, Abang datang nih. Ayo kita jalan-jalan. Astaga naga, udah di sini aja, Bang. Udah sembuh kau, Bang? Udah dong, Dek. Berkat Bio Seven nih. Bio Seven memang paten kali, Dek. Seperti cinta Abang. Ah, bisa aja kau, Bang. Tunggu apa lagi? Biar paten, Bio Seven dong jamu tetesnya. Kaya akan unsur herbal alami Nusantara. Dan sudah terdaftar di BPOM, jadi aman. Dapatkan Bio Seven di radio kesayangan Anda ini atau ke gerai sehat, apotik, dan toko obat terdekat di kota Anda. Untuk info dan konsultasi, Anda dapat menghubungi call center Bio Seven di nomor 0812 2323 5544. 0812 2323 5544. Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Sahabat sehat di mana pun Anda berada, saat ini kita akan berbincang-bincang dengan salah satu pelanggan Bio Seven, yaitu Bapak Haji Yusuf Udu yang beralamat di Desa Tamarupa, Kecamatan Mandale, Kabupaten Pangkep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa mungkin kita ceritakan keluhanta sebelum mengkonsumsi Bio Seven? Permasalahan saya, Pak, saya kena prostat itu sampai saya keluar masuk RS itu berulang-ulang, pasang kateter sampai dua kali ke RS Pangkep, sudah mau dioperasi. Alhamdulillah, berkat Allah Yang Maha Kuasa, prostat saya sudah hilang dan penyakit-penyakit keluhan yang ada di diri saya sudah pulih kembali. Penyakitta memang selain prostat? Terus terang, Pak, saya ini pekerja keras. Setiap pulang kerja, mamanya malah setengah mati untuk memijat. Nah, setelah saya menggunakan yang namanya Bio Seven ini, alhamdulillah, keluhan yang ada pada diri saya sudah semua pulih kembali. Berapa botol sudah dikonsumsi? Waktu saya kena prostat itu kena empat botol menjalan lima. Tapi saya konsumsi terus sampai sekarang ini sudah lebih 30 botol. Sudah lebih 30 botol. Iya, itu menyambung, jangan sampai apa keluhan di diri saya itu istilahnya kembali lagi. Alhamdulillah tidak ada lagi kembali-kembali. Tapi sekarang bagaimana perasaanta? Perasaan alhamdulillah sehat. Kalau tidak ada reaksi Bio Seven di diri itu, sudah tentu kami kan tidak menyambung lagi kembali. Karena khasiat Bio Seven yang saya konsumsi ini sangat-sangat kami merasakan. Berapa tetes sekarang diminum? Setelah saya prostat dan keluhan-keluhan diri saya waktu itu, pertamanya kami 15 tetes, satu gelas air, tiga kali sehari. Nah, setelah sembuh prostat saya, kami gunakan hanya dua kali sehari, 15, 15. Iya, mungkin ada pesan-pesan ini lagi untuk yang belum tahu tentang Bio Seven. Kepada keluarga atau handai tolang, apabila ada keluhan dalam dirinya, dari kami menyampaikan, gunakanlah yang namanya Bio Seven ini agar bisa seperti Bapak Yusuf kesehatannya. Ya, terima kasih atas waktunya. Semoga sehat ki selalu. Amin. Alhamdulillah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bio Seven telah terbukti ampuh untuk mengobati penyakit kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Indo. Iye. Awe, Indo e. Kanja'na seddi di, Indo. Pura siki naseng mappepe sau Cina. Sipa majjoge Cina. Iye, purani nasipalabba to joge-joge ni, Indo Kal. Nako loki mite saudagar, ya. Taitani naseng koro channel YouTube na Iga Radio. Majjoge lanre kasi. Majjoge kasi Indo Cenning korodo. De ga mitai, de ga tepenno penontonge. Oke, jadi Indo, ibaca-baca ka pa jolo komen-komen e di. Oh, engka ga, Indo? Iye, engka naseng koe de Pak Hamsi. Makkeda? We Indo. Iye. Maga ki ndi. Maga ki Ambo. Pak Hamsi. Pak Hamsi. Oh. Pak Hamsi tegero. Coba ge Pak Hamsi nako manontong mupi makkokkoangnge ya. Takomen si ge pema makkeda, "Iya Pak Hamsi he, Indo Kallong." Pole kakku he. Ya, kue de kana semonro he, Kabupaten Yede he. Iya. Jekama seddi kabupaten mi to. Atau sikampokki. Iya. Atau tetanggaki. Makkutonga. Atau macawe reke pole ku studio ya. Nulle ni reke siruntu-runtu to. Coba ge untuk Pak Hamsi. Ta komen-komen ni makkeda, "Iya Pak Hamsi, ku kana semonro he." Iya. Oke. Jadi, engka to naseng makkeda si kue de Pak Hamsi, "Bagaimana cuaca di Barru?" Oh, berarti tania to Barru ya, di Indo. Oh, tania. Iya, apa nakkutanangnge magi naseng cuaca ku Barru. Barru, magi matu ita cuaca, Indo? Bosi ta e makkokkoangnge, oh, bosi. Iya, bosi pella kessoi. Oh, iya. Tania ma bosi tau kuttu. Tania ma, iya, leba tu. Mappanyameng. Iya. Bosi tau kuttu, bosi-bosi cedde mi rekeng. Au. Teppallokani kamara'na maddulingking. Iya. Nakaddau lappenna. Aja bawanna. Massalimu. Napa nakko isuroni matu. Naseng Indo Kallong, lo mala sabbu kaluku. Au, teppa pede natutu matanna. Iya, iya, bosi-bosi to kuttu di, bosi-bosi to kuttu. Iya, amagana nakko bosi ula ranraung. Au. Maraga to sero. Wanamu rekengi galengkana de nelo moto. Iya, pada igalengki pada memme. Oh, pada memme tinrona. Pada to kalau pada inennai pada memme. Iya. Pada naseng ngelong-ngelongi. Iya. Bahaya. Oke nih. Iya. Jadi engka naseng ko hede Pak Hamsi sipemeng. Makkeda? Iya, saya dari Barru, di bagian Lajoangin. Oh, Lajoangin. Dari wisata Lappa Laona. Wih, di Lappa Laona di. Iya, selesai sena sedih untuk idi Pak Hamsi. Iya, kebetulan na sama cawe-cawe matu edi loki loka Lappa Laona. Iya, tatenra-tenrai metoni tapane Indo Kallong. Iya, makanya. Kepali Indo Kallong. Iya. Nako mage senna ko tai senna matu ya, ajana tapakkamaja ka. Iya. Ya, gratis ya untuk Indo Kallong. Sampai gratis nareke to. Kede. Oh, ya, tama no naseng Indo Kallong, ajana makkamaja. Ya, ya, kanja nareke di. Indo ta tosi malebbi e. Iya, makkedani mesa makkeda Pak Hamsi, lo kenna ma Indo Kallong, ajana makkamaja. Pokokna tegi-tegi naseng elo mu mae mappoto ko, tega ko naseng lo mappoto ya, gratis mana? Gratis. Elo ko mappoto si bayya gratis to. Ya, nasengnge Pak Hamsi. Oke, salam ni naseng marengkalinga di untuk wargana naseng Lajoangi. Lajoangi dari wisata Lappa Laona. Pastina untuk sininna saudagar e ya, terutama naseng rodo bagian Berru. Pastina pura manenni lokka kui Lappa Laona. Pura toni. Iya. Purani to? Purani. Iya, purani. Iya, bake siaga na rodo lokka. Pa wettunna massikola magala tu Indo Kallong lokka koro mai. Iya, nulle bake eppana sedding, bake eppana. Bake eppa ki, Indo. Iya, iya. Nape ya ciceng, Indo? Oh, bake eppana iya, malewa-lewa metu Indo Kallong. Malewa-lewa. Iya, apa natuttu maneng sininna rodo tempat-tempat wisata e, Berru. Apa makanja maneng, Indo? Iya, apa naja nareki ko mabela ki, Indo. Iya, magi lokka ki mabela ko engka macawe. Engka macawe. Jadi mega-mega metto matu duwe tempat-tempat wisata reke ku Berru, Indo. Iya. Depa reke na terkenal ladde. Tapi iya di rekeng pengunjungnge, na lebih ringi mabelae. Na lebih ringi mabelae. Na lebih ringi rekeng erodo yang lagi trending, yang lagi viral, tempat-tempat viral ya reke to. Apalagi estetik i tempatna, Indo. Ya metto napoji anak muda, Indo. Iya, padahal engka naseng ko ede wisata alam, de nakala menarik i rekeng untuk iposting ku beranda ta ga, ku Facebook ta ga. Contohna ga Padang Indah. Iya, toki seddi lo ke Padang Indah, tapi nulle mabela-bela to di, Indo. Mabela, nappa tapa dena makanja lalengnge. Iya, nappa rekeng aksesna lo ke koromai teppa makkeja ga nasengnge tau e. Iya, atau engka ga naisseng ga rekeng sininna saudagare marengkalinga makkeda makanja ni kapang laleng, Indo Kallong. Nakko makanja ni ateppa gas ni he, meluncur i. Iya, apa weh, tanana rekeng elo'na Indo Kallong lokka koro Padang Indah, tapi de' pa kasi nabettu he. Iya. Iya, mamuareka makasi matu wettunna Indo Kallong, lokka jokka-jokka koro mai di siba sininna anggotae. Iya. Engka si tapaham si hede. Makkeda aga ro, Indo? Gratis memang kalau anggota. Oh, weh, cocok ni tu. Oh, cocok ni. De' gaga. Lokka ni pe makkokkoang, Indo. Mai lokka ni, namu bosi di. Iya, namu bosi. Namu bosi, lokka toni. Sama kede paham si usessedding aleku. Nelo ni usesse aleku. Mewaki si Canring. Idi tongedae. Asik. Iya pa mucumpa, iya pa mucelling. Sab tabale. Malaga po benemu. Oke, Indo. Jadi, Indo. Iya, terima kasih banyak naseng untuk Pak Hamsi. Iya, pokoknya selesiseng untuk idi di Pak Hamsi, tapodo lau Pak Hamsi. Wedding tomma. Wedding. Atau iyanaro de Indo rantena beneku. Oh, rantena beneku. Iya, naulle tomma. Makanja seddi apa engka na ibahas sesse. Iya, sesse naseng aleku mewaki ge si Canring, idi tongeng daeng. Iya. Ini pale, jolo ucucu ipe anu, Indo. Aga ta elo tacucu. Tacucu metto ni madeceng, Indo. Salah cucu amma ki, Indo. Agana. Iya? Oh. Iya. Tuoni. Iya, tuoni. Tuoni tae. Engkani Pak Hamsi makkomes, Indo. Oh, makkeda aga? Kani waseng. Oh, engkai. Kai? Engkai. Laguna aga naseng, Indo? Tania. Makkeda Pak Hamsi, kalau Padang Indah jalan rusak, baru tidak terlalu bagus juga tempatnya. Oh, makkuga. Tapi wita ku foto-foto e. Makanja sero. Makanja, makanja ita koro foto-foto, cocok untuk lokaki mendaki aga tu, Indo. Iya, camping-camping ceritana. Camping-camping. Iya. Oh, jadi makkuga ro pale. Apa na wissengnge ya ku tomi reke foto-foto e. Makkeda metto ge tau e, makanja metto reke lalenna. Tapi nakko lettu ni matu, iya, terbayar i, terbayar i. Tappa makanja ge koro do anunna pemandanganna, Indo. Iya. Iya, oke ni, terima kasih banyak naseng untuk informasinna di, untuk Pak Hamsi. Iya, sekali-kali pe lokaki matu lappa lona dua ki di, Indo. Iya, Indo. Iya, lokaki matu sape bolana Pak Hamsi. Leppaki manre anu koro. Aga ro ku lappa lona nedding nyanre di. Oke ni, jadi ko makkitu, Indo. Iya, Indo. Makanja ni pale ku iputarakan ni elona Pak Hamsi, nareki naseng onna Indo Cenning. Iya. Makkeda ge rantena beneku, tapoda napoji manaseng iye delonge di. Iye. Iye, rantena beneku. Oke ni, jadi untuk sininna saudagarre, selamat manenni marengkalinga di. Tegani elonna? Iya. Jekammang kalau taselleng-selleng, Indo. De' magaga ro, Indo. Oh, de' magaga. Untuk iya manenna saudagarna, Indo. Oh, iya, iya, iya. Jadi, akko makkitu untuk sininna saudagarre ro marengkalinge, terutama naseng ke ku daerah Bone gang, ke ku daerah Gowa, ke ku daerah Bulukumba. Iya. Selamat manenni marengkalinga di. Jadi, seddi elo matu pole ku Ansar S garonna, Pak narapi ni. Jadi ko makkitu, salama manenni. Marengkalinga. menjadi salah satu tolok ukur kemampuannya bersosialisasi. Namun, sikap luwes dalam bergaul tentu tak boleh membuat kita larut ke dalam lingkungan. Apalagi bila kondisi lingkungannya berpotensi untuk membuat seseorang berselingkuh dari perintah Sang Pencipta. Sebab keluwesan yang positif secara implisit juga mengandung pesan untuk teguh dalam prinsip-prinsip. Keluwesan yang berlebihan dalam bergaul mungkin saja dapat mengundang akibat negatif yang bisa menimpa kita di kemudian hari. Dalam hadis riwayat Ibnu Asakir, Rasulullah bersabda, "Jauhilah teman yang buruk, karena sesungguhnya engkau akan diidentikan dengannya." Saudagar Iga, tiba saatnya kita memasuki waktu salat duhur untuk wilayah Barru dan sekitarnya. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Oke, sedegariga, iya rewe sikinasa paimeng di, sisilongakinasa ko laleng acara e, tentunna 12, wettu iyana Mahendra, Iye. Sibawa naseng elonna ku hede seddi lasa riadduai, ibage-bage reke pa Indo Kallong kan makacoa. Iye, jadi ubage-bage reke lasana Indo Kallong. Oh, namu reke seddi mi lasana Indo Kallong tenra kacoana ubage duai. Nabage to. Tapi akko doyo ai ma, nulle kapang de ibage-bage di. Iya. Iya. Simpan untuk diri sendiri, nah. Iya. De dibagi kapang ko doi Indo Kallong. Karo Indo. Lasa-lasai nabawa di, dibage-bage pada na elong resi di lasa riadduai, Indo. Oh, iya. Iya. Oke. Jadi Indo, labatoni onna ku hede, aga senna? Aga, Indo? Wettunna loroe. Iya, purani onna ipalaba di. Iya, wettunni purani onna ipalaba wettunna loroe mamare sininna saudagar e, pura manenni najama-jama wajibna onna, terutama wettunna loroe. Loroe, iya, Indo. Oke, jadi lanjut si kapang, Indo, di, ibaca-baca kapang ku hede, elong-kelonge. Elonna naseng ku hede, aga, elonna naseng ku hede, komenna naseng, engka komenna. Iga tau komen, Indo? Pak Hamsi. Makkeda? Makkeda Pak Hamsi, seringka naseng ke situ. Oh, sering idi. Atau makkeda garo seringkah ke situ? Pertanyaan. Iya, seringkah ke situ? De nengka ulo kayak kono ko korodo Padang Indah. Iya, kan purani onna ipau, Indo, makkeda de pataseng kaloka, nappa ki elo. Oh, berarti anu ye, nulle banyak naseng infona di. Iya, untuk Pak Hamsi di, kulajuangi. Lanjut, engka si naseng ku hede. Iga tau, Indo? Bahtiar Robin Junior. Makkeda? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Indo. Iye. Kumiro? Makkumiro? Iya. Oh, iya. Naolli mi bawang. Oh, iya, mammiss call ya senna. Mammiss call mi. Ubali ni korodo pake komento, makkeda ka, "Waalaikumsalam, aga tu mai kareba?" Aga balasanna, Indo? Makkeda ni koro, "Alhamdulillah baik, Indo." Alhamdulillah, kalau baik ma. Iya. Jadi, Bahtiar Robin Junior, makkeda kue de salam dari Barru, guys. Oke, guys. Guys. Bagian kutea ki ku Barru, guys. Iya, Pak Barru naseng maloang, pada rekeng loanna serre'na Indo Kallong. Iya. Na direkeng yanu kue de kappalae, mendarat rekeng kappalae di. Oh, mendarat i kappalae di? Iya, jadi, tega kina semonro di Bahtiar Robin Junior, Robin Junior, marengkalinga mupi makkokkoangnge. Sangkelo ka seddi makkeda Robin Hood. Robin Junior. Robin Junior. Anak-anak kapan Robin Hood ya, Indo. Oke, jadi ko makkitu, Indo. Iya, Indo. Sambil taja-taja sinaseng kue de komen-komen na saudagar e. Apalaba pika pajolo siddi elo di, Indo. Elong aga naro, Indo? Elonna naseng kue hede, elonna, oh, loki kemana makkalinga elong, Indo? Tetti-tetti wae. Indo e, bosang. Upoji kalinga, Indo. Iya. Nappa ku anu, makkalinga lagu Ugi makkanja. Samanna muleja. Bukunna rupaku. Iya, ini napa meloka? Nappa kua sirina atiku. Ri engkana makkunrai laingnge. Asik. Massiddi tau tajeng. Kami wa golla garo Sakura. Pai paria ulolongeng. Awe, manyameng mettu sedding kalinga di. Cocok nih, ya. Jadi matu pi ge iritai. Apa nulle saudagar e bosa toni ko iya tutur api ni tiriwae. Apa nama ko kuange bosi-bosi ku studio, Indo. Jadi pasiano ni ko hede. Tetti-tetti wae mata. Tetti-tetti wae mata. Aja kama saudagar e kasi, saliwet jendela rekeng bosi-bosi, tapi marica e, ku yawa matae. Jadi galau-galau i rekeng. Galau i. Iya, jadi engkai naseng kue de Bahtiar Robin Junior. Makkeda, Indo? Ku engka ka naseng ku kantor di KPH Barru. KPH Barru. KPH Barru. Iya. Oh, tu Barru toma pale di. Oh, iya, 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 iya. Iya, selamat toni pale marengkalinga sininna naseng ku tu mai anggota-anggota e di ku KPH. Tojeng tappata. Magai. Magai. Makaleleng tappata. De, de. Manengka makalelai. De, loki jekama loki reke sise-sise ku hede anu to. Iga onna Pak Bahtiar Robin Junior. Jeka maloki na sesi-sesi sekorodo. Nah, kalau lokka tokka. Iya. Awe, Indo mawata. Kalau de' nalokka Indo, kalau de' nalokka. Indo Cenning asenna, Indo Coe. Iya, Indo Kacce Coe. Iya. Aga ero KPH? Disengngi. Kesatuan aga ha? Mana ke kesatuan? Kantor aga ha? Komisi. Kantor. Kantor aga? Waduh, teberru bawang. Iya, disedding sengka kali. Iya. Coba asellampe naga. Oh, anu itu, nako KPH, Kesatuan Pengelolaan Hutan. Kamu tuh gama koro ku Berru? Engka kapang? KPH di? KPH Barru. Intel KPH Barru? Iya. Ka kapang, Indo? Karo kapang tutup. KPH Barru di? Iya. Oke, jadi terima kasih banyak naseng untuk didi Pak Bahtiar Robin Junior. Ketena samarengkalinga makkukkuangnge ko acarana Mappadenda. Iya, jaka manasa loki mallo elo to Pak Bahtiar. Apa de naseng ona paham siarengngi lo narantena beneku. Iya, jadi nako eloki mallo elo ta komen-komen sige makkeda iya, Pak Bahtiar, eloka naseng mallo elonna ya hede. Iya. Untuk sininna naseng anggota-anggotaku hede. Makkoro dadi. Iya, tongkaga elo taselleng-sellengi. Iya, ta coba-coba ni. Oh, engka mettemma Indo tau engka. Maka engka. Oh, iya ga. Oke, oke. Iya, jadi pura sangi tomma loki Indo Kalo kutu, tapi de' kepa nangkena gili-gili lo ka koro kantor KPH. Oh iya, tania ma utang Indo, hutan. Hutan. Tania ma utang. Hutan metto, makkeda metto. Cocok ni, hutan. Jakka ma tanu makkeda jakka ma malolo inreng. Oh, jakka, berarti pasti ingat nanti Indo Kalo. Iya, iyanaro makkeda, iyanaro kapang de' nelo giling. Iya, oh iya, Pak. Metto kasi de' nelo giling-giling Indo Kalo, Pak. Jakka ma nako anu hutan rekeng to, hutang rekeng ya. Anu pasti ingat to, metto de' ugiling. Jadi ko makkitu putarani jolo elonna ku hede. Tetti-tetti wingngerangngi kasi daekku ri wanua mabelae. Bennengngi manu-manuka, ukampakengngi panniku. Ulutturengngi udaniku, lao sappai daekku. Marakkoni wai mataku, maddunung mittiri pilikku. Ri esso wenni, agana ro kasi gaukku, tau ripojikku mabela toni, tengnginna nengka usiruntu, siagani ettana. De'gaga nakasi ulleku, mo Pojikku mabela yagani ettana. De'ga rennu watakkale madoko toni. Nataro uddani. Agana ro kasi gauku, tau ripojikku mabela toni. Tengnginna nengka usiruntu. Siagani ettana kasi ulleku, monro mana massajang rennu, watakkale madoko toni, nataro uddani. Guru, ada apa cucuku Wiroloyo? Guru, sepertinya darah saya kurang lancar. Pencernaan juga terganggu. Saya ingin membuang zat-zat yang tidak berguna lagi dalam tubuhku. Tenang, cucuku. Kakek punya jamu tetes Bio Seven. Ini jamu tetes yang terbuat dari bahan dasar seperti jinten, temulawak, akar pinang, bunga mawar, bunga krisan, sirsak, dan tebu merah. Guru, apakah saya boleh meminumnya? Jamu tetes Bio Seven ini telah melalui serangkaian uji tes bahan baku dan telah mendapatkan sertifikat untuk pengujian toksisitas oral akut. Jamu tetes Bio Seven bisa memberikan perlindungan yang maksimum, meningkatkan daya tahan tubuh, dan membantu proses pemulihan kesehatan. Baik, Guru. Saya akan minum jamu tetes Bio Seven ini. Setelah itu, aku akan mencari keberadaan Empu Diabetasi. Ingat, cucuku, untuk meningkatkan stamina, vitalitas, dan untuk meningkatkan daya tahan tubuh, serta sistem perlindungan. Ayo, sekarang saatnya kita berlatih lagi, cucuku. Baik, Guru. Jamu tetes Bio Seven, ramuan herbal tradisional terbuat dari bahan alam herbal yang sudah terbukti khasiatnya. Diproses secara fermentasi yang menghasilkan cairan ekstrak tetes yang sangat kaya dengan kandungan enzim, senyawa-senyawa nutrisi alami, senyawa fitokimia, sumber antioksidan, dan energi kehidupan. Jamu tetes Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Sahabat sehat Bio7, untuk saat ini saya sedang bersama dengan salah satu pengguna Bio7. Nah, nama Bapak siapa? Pak Majid. Bapak Majid tinggal di mana? Hantak dulu, sebelum kita mengkonsumsi Bio7. Wah, dulu saya itu kena penyakit maag, lambung, kena tekanan darah tinggi, iya, kolesterol, asam urat. Pokoknya, macam-macam penyakit yang kena saya pada waktu itu. Dan waktu itu berobat ke mana saja itu atau periksa di mana ki? Oh, ya, keliling, di puskesmas, di rumah sakit. Pokoknya semua praktek di Barru itu kudatangi semua, tapi sama sekali tidak ada perubahan. Ya, jadi di mana kita tahu itu tentang Bio7? Nah, kalau Bio7 itu taunya di radio di Bungi. Setelah saya dengar itu, ya, saya cepat-cepat, anu, minta di sana. Alhamdulillah, anak-anak itu sering kali mengantarkan sama saya. Jadi saya ucapkan terima kasih banyak sama anak-anak karena dia bisa antarkan saya di sini. Karena saya, pernyataan saya ini kabur. Ya, setelah saya konsumsi Bio7 ini, alhamdulillah, agak ada perubahan sedikit demi sedikit rasanya. Berapa kali kita minum itu Bio7 ta? Pertama itu tiga kali satu hari, pagi, tengah hari, sama mau tidur. Sekarang ini saya kurangi, pagi sama sore, itu aja. Botol keberapa itu baru kita rasakan ada khasiat dari Bio7? Ya, rasanya dari botol kedua. Mungkin ada sedikit pesan kepada pendengar yang belum pernah mengkonsumsi Bio7, Bapak Majid. Begini, ibunya itu ada itu di belakang, di kakinya, di apa, dekat lutut. Ini ndak dioperasi, Ibu. Jadi saya coba-coba belikan Bio7, ternyata benjolannya itu agak kurang sudah sekarang. Jadi sekarang Dan telah terbukti ampuh untuk mengobati penyakit kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio7 dengan menghubungi call center khasiatnya. Peddi atiku, engka kukasi napakkua pajajiammu. Iyaro pale'na duae pajajiammu. Indo. Iye. Iye, oh, Indo, 55 menit tai salana tette 12. Iya, purani onna ipalabe siare-are elong-elong ogi. Iya, Indo. Iya, deng peremmani lokka ku parengkalinganna sininna saudagar e marengkalingae. Iya. Iyaro de' namarengkalinga ya, aja' de' deng perrengngi elo pade to manatikkengngi. Iyanaro tikkengngi. Iyanaro marengkalingae kasi. Jadi 55 menit onna di. Jadi acarana Mappadendang lettu mi tette 1, jadi macipi ni wettue nasenna di, Indo. Iya, Indo. Jadi narapi ni kapang wettunna massimaki. Iya. Jadi maddampa-dampaki untuk sininna saudagar e. Iyaro marengkalingae makkukkuangnge, ero naseng elo mupa bergabung, ero naseng manontong-nontongnge aga makkukkuangnge. Iye, maddampa-dampaki jaka makasi onna engka ada-adata teppasala ga. Iya, tongeng tu, Indo. Teppalimbangi. Lo maneng mi ala sipurio sipurennu. Iya. Lo maneng mi ala bonga-bonga di. Iya. Jadi ko makitu, Indo. Iya, Indo. Massimanni pale. Iya, apa insya Allah, baja. Iya. Saba, siruntu siki di baja ku acara Pada-padae, sibawa gelombang Pada-padae, tentuna ku 87.6 Iga Radio, radiona saudagar Iga. Iye, iyaro dan sininna saudagar ero minungnge Bio Seven. Aja tellupai to di. Minungngi Bio Sepetta. Aku ha, aja tellupai minungngi Bio Sepetta. Iya, jadi magani? Massimanni, Indo. Massimanni pale. Oh iya, jadi ko makitu ya Indo Kallong. Iya, Indo Cenning. Massimang pole parengkalingatta maneng. Ibali bari selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.